Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Чӑваш наци радиовӗ тӑван чӗлхепе талӑкӗпех калаҫакан республикӑри пӗртен-пӗр информаци хатӗрӗ. Унӑн сассине паян тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан кашни чӑваш итлет. Чӑваш наци радиовӗ ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче 5 ҫул тултарать. Чӑваш Республикин радиостанцисен рейтингӗнче Чӑваш наци радиовӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Пирӗн паян студи хӑни Чӑваш наци радиовӗн тӗп редакторӗ, продюсерӗ Олег Иванович Прокопьев. Олег Иванович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем тата радио итлекенсем. Сывлӑх сунатӑп сире те, Елизавета Леонидовна. Олег Иванович, калӑр-ха тархасшӑн пӗр пытармасӑр, Чӑваш наци радиовӗ итлекенсене мӗнпе ҫавӑрма пултарчӗ? Чи малтанах ман Чӑваш наци радионе итлекенсене тата сирӗн телекуравҫӑсене те, вӗсем те Чӑваш наци радионе итлекенсемех тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак радио пилӗкҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлас килет, вӗсене пире ӗнӗшӗн тав тӑвас килет. Мӗнпе ҫавӑрма пултарчӗ? Ахӑртнех юратупа. Вӑл туйӑнать вӗт эфирте юратса калаҫни, хисеплесе калаҫни, юратса пирӗн ҫынсем хӑйсен ӗҫне пурнӑҫлани. Радио ӗнене суяймастӑн, хӑйӗн ӗҫне юратать-и, юратмасть-и, юрату пур пулсассӑн, эппин, ӑна итлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑрма пултарчӗ. Юрату тенӗрен, паян вӗт-ха тӗрлӗрен калаҫма пулать, мӗн вӑл юрату тесе. Юрату вӑл Вӑл эс хӑвна, хӑвӑн пушӑ вӑхӑтна, хӑв ачапа пулассине, хӑв кинотеатрта ирттерессине радиона чӳклени пулса тӑрать. Пирӗн ҫынсем вӗсем передачӑсем тумашкӑн ирех килсе ларма пултараҫҫӗ. Хӑйсен вӑхӑтне пӑрахсах кая юлса передачӑсем тума пултараҫҫӗ. Таҫта та хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫитеҫҫӗ. Ҫак пулса тӑрать те ӗнтӗ вӑл юрату. Хӑйсен пушӑ вӑхӑчӗпе, хӑйсен ырӑлӑхӗпе, хӑйсен телейне радиова чӳклесе тӑни. Наци радио вӑл пирӗн талӑкӗпех калаҫакан радио. Эфирта, паллах, эфира 24 сехет тултарма ҫӑмӑл мар тетпӗр. Паллах, хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлакан журналистсемсӗр эфир тулмасть. Паллах, тулмасть. Пирӗн радио итлекенсем тӗрӗссипе пирӗн журналистсем, радио итлекенсем валли тӗрӗссипе кашни пилӗкшер-тӑватшар кӑларӑм эфира кӑларать. Ку эрнере кӑна. Пирӗн паянхи куна 60 ытла хӑйне евӗрлӗ тап-таса премьерӑллӑ кӑларӑмсем тухса тӑраҫҫӗ эфира кунсерен, эрнесерен, уйӑхсерен. Вот, шутласа пӑхӑр. Паян эпир 24 сехете ним мар тултарма пултаратпӑр. Пӗчӗк йышпах. Пирӗн йыш, йыш пысӑк мар, вӗсенчен 14-шӗ редактор пӗтӗмпе 19 ҫын пулсассӑн, тепӗр пилӗк ҫынни вӑл сасӑ режиссерӗсем тата инженер шутласа тӑрать. Ҫак пӗчӗк йышпа ҫитмӗле яхӑн передача кӑларса тӑмашкӑн ҫав тери пысӑк вӑй-хал, шалти вӑй-хал кирлӗ тата юрату, юрату пур ҫын кӑна, юратупа ӗҫлекен ҫынсем кӑна ҫакӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ тата пӗлтерӗшлӗ ӗҫе ҫӗклесе пыма пултараҫҫӗ 5 ҫул хушши. Олег Иванович, сирӗн ӗҫӗрте чи пӗлтерӗшли мӗн-ши? Пирӗн ӗҫре чи пӗлтерӗшли вӑл дисциплина. Дисциплина, йӗрке. Йӗркене пӑсманни. Мӗншӗн... Эп илтнӗ-ха, Олег Иванович, эсир питӗ ҫирӗп, ҫирӗп те каҫарӑр тархасшӑн, усал ертӳҫӗ тесе калани те илтнӗ. Ҫирӗп ертӳҫӗ тесе пӗрисем калаҫҫӗ-ха, теприсем усал ертӳҫӗ тесе калаҫҫӗ-ха. Хӑшӗсем-ши калаҫҫӗ-ши ӑна? Теприсем лайӑх ертӳҫӗ тесе калаҫ пуль-ха ҫав хушӑрах. Мӗншӗн-ха дисциплина? Дисциплина, вот ӑслӑ ҫынсем калаҫҫӗ яланах. Енчен те компанире, енчен те фирмӑра дисциплина пур пулсассӑн, ҫирӗп дисциплина, ку ҫурма ӑнӑҫу. Ҫурӑнӑҫу. Ытти ҫынсем мӗнле ӗҫленинчен, вӗсен таланчӗнчен, вӗсен пултарулӑхӗнчен, вӗсем ӗҫе мӗнле йышӑннинчен, парӑннинчен, каллех ӗҫе юратнинчен килет. Алӑ проценчӗ, тепӗр хут калатӑп, вӑл дисциплина. Дисциплина пулмарӗ пулсассӑн ытти ҫинчен калама тӑмасть. Пултарулӑхӗ те сапаланса каять, юратӑвӗ те сапаланса каять. Ҫакна веҫех йӗркелесе тӑраканни, ак сентресем ҫине хурса кӑтартса тӑраканни, ҫавӑн пек пулмалла, ҫавӑн пек пулмалла тесе тӑраканни вӑл йӗрке, дисциплина. Сирӗн шухӑшӑрпа мӗн-ши вӑл паянхи радио? Паянхи радио вӑл ҫакнашкал. Паянхи радио тӗрлӗрен пулма пултарать. Паянхи радио, радиостудисем, вӗсем коммерциллӗ радиосем те пур, вӗсем классикӑллӑ радиосем те пур, ретро-радиосем те пур, музыка юрӑ-кӗвӗ шӑрантаракан радиосем те пур. Эпир пачах урӑхла ҫул-йӗрпе кайнӑ радио. Эпир хамӑр ҫинчен каласа паратпӑр. Хамӑр ҫинчен тесе эпир хамӑр ентешсем пирки. Хамӑр республикӑра пулса иртекен ӗҫ-пуҫсем пирки, хамӑр тулай чӑвашӗнче пурӑнакан йӑхташсем пирки каласа паратпӑр, тӗнчере сапаланнӑ чӑвашсем пирки. Пӗтӗмпех. Эпир хамӑр валли ӗҫлетпӗр, хамӑр республикӑшӑн, хамӑр ҫынсемшӗн ӗҫлетпӗр эпир, хамӑр пулӑмсем ҫинчен каласа паратпӑр. Эпир такам ҫинчен калаҫма тӗллев лартман. Алла Пугачева ҫинчен те, Филипп Киркоров ҫинчен те калаҫма тӗллев лартман. Ҫавӑнпа эпир интереслӗ. Кӳршӗ итлет кӳршӗ ҫинчен, вӑл пӗлет, аха, ман кӳршӗ ҫавӑн пек иккен, вӑл ҫавӑн пек пултаруллӑ та маттур пулнине эп халиччен те пӗлмен иккен. Чӑваш наци радио ун ҫинчен каласа пачӗ. Эппин ҫитес вӑхӑтрах черет тепӗр кӳршӗ патне ҫитет. Ялта пӗлменнине, ялта мӗнле пурӑннине те пӗлместпӗр эпир чух тепӗр чухне. Ак вӑл истори. Культура халиччен ҫӗклемен 20 ҫул хушши манса пурӑннӑ. Эпир ҫӗр анасене ҫӗклетпӗр, сухалатпӑр тепӗр хут. Чӑваш историйӗ ҫинчен каласа паратпӑр, чӑваш культури ҫинчен, чӑваш театрӗ пирки, чӑваш искусстви пирки, чӑваш поэзийӗ пирки. Пӗтӗмпех ак вӑл уй, анлӑш, чӑваш анлӑшӗ, чӑваш тӗнчи ҫакӑнта. Чӑваш тӗнчи кӑна мар унта, республикӑра пурӑнакан ытти халӑхсем ҫинчен те, вӗсен культури, йӑли-йӗркисем ҫинчен те, вӗсен юрри-ташши те пӗтӗмпех ҫак хуранра пулса иртет. Олег Иванович, эсир районсене час-часах тухса ҫӳретӗр. Радио итлекенсене паянхи кун мӗн ҫитмест, мӗн итлесшӗн вӗсем? Радио итлекенсене пурте ҫитет тӗрӗссипе. Вӗсем ытларах хӑйне евӗрлӗ интереслӗ жанрсем кӗтеҫҫӗ пирӗнтен. Радио мӗнпе интереслӗ тесен эпир тепӗр майлӑ калатпӑр. Аха, жанрсен тӗрлӗлӗхӗпе. Радиоспектакльсем пур паян. Радиожурналистикӑра мӗнле жанр пур? Йӑлтах пур. Ҫакӑн пек ансат жанрсенчен пуҫлар-ха. Вӑл репортаж. Вӑл репортаж, ӗнтӗ информациллӗ репортаж, вырӑна тухса хатӗрленӗ репортаж, аналитикӑллӑ репортаж, унтан кӑткӑс жанр радионовелла, радиоповесть, радиокалав, ҫавӑн пек жанрсем тата дискуссиллӗ, тавлашуллӑ жанрсем, ҫавра сӗтел хушшине ларса калаҫмалли жанрсем вӗсем, тӳре эфирта пулса иртекен жанрсем. Паян вӗсем туп-тулли. Кирек епле жанрпа та ӗҫлеме маҫтӑр радиожурналистсем ӗҫлеҫҫӗ паян пирӗн патра. Ҫак 60 ытла передачӑн ҫуррине яхӑнӗ тӳре эфирта пулса иртет. Енчен те тӳре эфир мар пулсассӑн паян радио ниме те тӑмасть. 30 передачӑна яхӑн тӳре эфирта тухса тӑрать. Ку мӗншӗн кирлӗ-ха? Эпир паян халӑха мӗн хумхантарать? Мӗнпе вӑл пурӑнать? Тӳре эфирта ҫак килнӗ передачӑна хутшӑнакан хӑнапа, экспертпа ҫавӑнтах туххӑмрах сӳтсе явма пултаракан май пур ӑна валли. Вӑл шӑнкӑравлать, хӑйӗн ыйтӑвӗ ҫине ҫавӑнтах хурав тупать. Ҫавӑнпа интереслӗ ӗнтӗ. Тата вӑл наци колоричӗ. Кунта ӗнтӗ чӑваш чӗлхи, чӑваш тембрӗ, чӑваш интонацийӗ, чӑваш юрри-кӗвви пурте чӑвашӑн. Унсӑр пуҫне паян эпир мӗн хӑшӗ пулнӑ тесе ыйтатӑр пуль-ха эсир. Телевидени хӑш малтан тесе, чӑххи малтан е ҫӑмарти, е радио пулнӑ малтан тетӗр, хӑшӗ пахарах тесе ыйтма пултаратӑр. Эсир, паллах, телевидение хӳтӗлеме пултаратӑр. Анчах та эп каҫса кайса ҫав тери радиона хӳтӗлетӗп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн телевидени ҫак эпир калассине, эпир ҫитерессине ҫак тӗллев патне ҫитереймест. Итлекене куракана. Мӗншӗн тесессӗн пӗр япала итленӗ чухне, сасӑпа кӑна итленӗ чухне хӑлхине чанк тӑратать. Унта вӑл эсир шӑпчӑк сасси итлесе курнӑ-и? Итлесе курнӑ. Вот. Хӑйне курмастӑр эсир аха ведь. Ҫавӑн пекех радиора та. Сасси илӗртет. Сасси илӗртет. Аха ведь. Анчах та хӑйне курсассӑн ку хитре мар кайӑк тетӗр те сассине итлеме те пӑрахма пултаратӑр. Радио та хӑйӗн тыткӑнларӗ-ши илӗртӳлӗхӗ ҫавӑнта. Пӗтӗм хӑлхине ҫак хӑлха ӗҫлесе каять, ҫивӗчленсе ҫивӗчлетсе ярать хӑлхине те ҫав аппаратпа кӑна мӗн тӗрлӗ кӑна итлеме, сас итлеме, мӗн тӗрлӗ кӑна туйӑм итлеме, мӗн тӗрлӗ кӑна пӑлхану итлеме, мӗн тӗрлӗ кӑна шухӑш итлеме пултарать вӑл. Тата пуҫӗнче шухӑшлавне аталантарса ярать. Ҫакӑнпа вӑл пӗлтерӗшлӗ те. Эсир картинкӑна кӑтартса, ӳкерчӗк кӑтартса хӑвӑр тӗллев патне ҫитерессине сверхзадача тетпӗр. Ҫавна аялтан чакарса лартма пултаратӑр. Олег Иванович, Чӑваш наци радиовӗн малашлӑхне мӗнре куратӑр? Чӑваш наци радион малашлӑхӗ вӑл 5 ҫул халь ӗҫлет пӗр-ха ведь. Малашлӑхӗ ҫав тери ҫутӑ пуласса, ҫав тери пысӑк пуласса эп шанса тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн халь юлашки вӑхӑтра чӑваш пӗтет тетчӗ те. Чӑваш ЮНЕСКО каланӑ тӑрӑх 50 ҫул-и, 10 ҫул-и, 25 ҫул-и парать ЮНЕСКО чӑваш пӗтме пултарать тесе. Енчен те Чӑваш наци радио пур пулсассӑн, ӗҫлет пулсассӑн, паян пирӗн пата Чӑваш наци радио пурришӗн тавах. Шел, пирӗн атте-анне кураймарӗ, вилсе кайрӗ тесе ҫыраҫҫӗ пулсассӑн, эсир пире чӑн чӑвашла калаҫма вӗрентетӗр, эсир пире хамӑр культурӑна тавӑрса паратӑр, эсир пире халиччен пӗлмен историпе паллаштаратӑр теҫҫӗ пулсассӑн, тесе калаҫҫӗ пулсассӑн, унӑн малашлӑхӗ ҫав тери пысӑк, ҫав тери калӑпӑшлӑ. Тавтапуҫ Олег Иванович пирӗн патра паян хӑнара пулнӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, пирӗн патӑрта паян хӑнара Чӑваш наци радиовӗн продюсерӗ, тӗп редакторӗ Олег Иванович Прокопьев пулчӗ. Чипер юлӑр. Елизавета Леонидовна, чӗннӗшӗн хӑнана тав. Сире те уява йыхравлатпӑр эпир.